Tulak titiang nguningayang napi carita. Sakadi mangkin wénten atur baos ipun Ni Wanasari majeng ring Dané Wiratama. Yukti kadi baos beli. Yéning yukti makadi baos beli sané déwau puniki beli bagus. Mangkin bali pacang sarat. Mawinan beli sida rauh iriki ring tengah alasé, yén gumanti beli pacang sarat, sapunika baos Ni Wanasari ring Dané Wiratama. Tangkil ring Datang ampun. Yéning yukti Palungguh beli ayat paratangkil mantuké ring Ida Hyang Maha Yati beli. Cingak puniki baleran. Sané mangkin aturin titiang beli bagus mangda sida nyingak kawéntenané irika ring baleran beli bagus. Kanten gelis. Kanten terang yén beli pacang nyingakin. Punika baleran beli bagus. Genah linggih ajin titiang. Nénten sios wantah kawéntenan pasraman Ida ajin titiang makadi Ida Resi Mardika beli bagus. Durusang margi rinan. Inggih, sané mangkin aturin titiang Palungguh beli, mangda sida beli mamargi dumunan. Ledang tan manyarengin. Ledangang ampurayang pisan ring galah kadi mangkin, titiang nénten prasida ngiringang nyarengin pamangkin beli mrika ka pasraman. Titiang kantun ngalap sekan. Duaning karyan titiangé kadi mangkin durung prasida puput, titiang kantun ngalap bunga. Asapunika atur baos Ni Wanasari ring Dané Wirotama. Malih jebos titiang mantuk. Inggih kabosbos titiang. Majanten jaga nyarengin pamargin beli. Mantuk mrika ka pasraman Beli Bagus. Yén yukti asapunika. Adi Wanasari I Déwa, yén yukti manut sakadi baos adi asapunika. Beli pamit pasaur Wiratama. Inggih, Adi Wanasari, kadi mangkin beli keda nglungsur mapamit rihinan ring I Déwa. Sapunika pasaur Dané Wiratama ring